Offer, cyngor a thechnegau. Mwyn gwylio'r fideo yma, bydd rhaid eich bod wedi darllen y PDF, ymateb y cyflenwyr. Mae hyn yn gwestiwn safonol y gallech chi ei weld mewn holiadur cyn gymhwyso neu dender. Iawn. Beth yw eich barn chi? Sut fyddech chi'n sgorio'r ymateb hwn petai chi'n brynwr? Ydy'r ateb wedi rhoi unrhyw wybodaeth go iawn i chi? Os na dystiolaeth wedi'i chynnig yn gefn iddo. Ydych chi wir yn deall sut y bydd y cwmni hwn yn monitro cyflawni meini prawf eich DPA? Ydy'r ateb yn golygu eich bod yn ffyddiog y bydd y cwmni'n gwneud gwaith da, yn dangos beth sydd wedi gyflawni, a phwy fydd yn elwa? Gadewch i ni edrych ar y paragraffau yn ei tro. Mae'r frawddau gyntaf yn dweud mae cyflawni meini prawf y DPA yw un o'r prif flaenoriaethau. Digon teg. Ond dyna holl bwynt y cwestiwn. Mae'n ddealledig y byddai hyn yn flaenoriaeth i unrhyw gyflenwr. Gofyn sut y bydd hyn yn cael ei fonitro mae'r cwestiwn. Mae'r ail frawddeg yn defnyddio'r gair ymdrechu. Os byddwch chi'n ymdrechu i gyflawni rhywbeth, byddwch chi byth yn ei gyflawni mewn gwirionedd. Felly fewn yr eiliad cyntaf, mae'r prynwr eisoes yn meddwl nad yw'r cyflenwr hwn yn un da iawn. Mae'r ail baragraff yn dechrau gyda datganiad y bydd y cyflenwr hwn yn cytuno ar y DPA a'r prynwr ac yn defnyddio un o'r ffurflenni prynwr i wneud hyn. Serch hynny, mae'r cwestiwn mewn gwirionedd yn gofyn sut y caiff DPA y prynwr sydd wedi pennu ymlaen llaw i monitro. Mae'r prynwr yn chwilio ymateb cyflawn, ac nid yw eisiau bod yn rhan o'r ateb drwy ddarparu rhan o'r system fonitro. Mae'n debygol mai ymateb safonol o ddogfen dendro generig y cyflenwr yw hwn, ac felly mae'n awgrymu'r prynwr fod diffyg sylw i fanylion yma, a diffyg meddwl am y gofynion penodol. Mae'n awgrymu hefyd y gellir disgwyl i broblemau godi, bod yr ateb yn crybwyll camau cywiro, nid dyna bwynt y cwestiwn. Mae'r cwestiwn yn gofyn sut y bydd y cyflenwr yn monitro ei fod yn cyflawni'r DPA, nid sut y bydd yn datrys problemau. Felly, beth y gallai'r cyflenwr hwn fod wedi'i wneud i gyflwyno ateb gwell? Mae angen iddo roi tystiolaeth o broses sydd wedi'i phrofi ar gyfer monitro DPA, un sy'n dilyn methodoleg gref wedi'i seilio ar weithdrefnau sy'n gallu cofnodi gwybodaeth am sut mae'r DPA yn cael ei cyflawni ac sy'n gallu sbardino gwelliannau. Pa systemau sydd ganddo ar waith i gofnodi'r wybodaeth sy'n ofynnol? Beth y bydd yn i'w wneud ar wybodaeth yma, a pha fydd sydd i'r cwsmer yn sgil hyn? Pa mor aml y caiff y data yma ei casglu, ei adolygu, a cham pwy? Sut mae'r wybodaeth yma yn cael ei roi i'r cwsmer? A yw'r cwsmer yn randdeiliad allweddol yn y broses? Sut y bydd yn gweithredu ar sail adborth? Gadewch i ni edrych ar ffordd wahanol o ateb yr un cwestiwn a gweld beth yw eich barn am y cyflenwr y tro hwn. Ar gyfer yr adran yma, bydd rhaid cyfeirio at yr ail PDF darllenwyd cyn y fideo yma. Mae'r cyflenwr hwn wedi ymateb yn syth i'r cwestiwn yn y paragraff cyntaf, gan ddangos ei fod wedi diffinio proses a gweithdrefnau i fonitro cyflawni'r DPA. Yn yr achos hwn ategir hyn drwy gynnwys y broses yn ei bolisi ansawdd a'i hachrediad ansawdd. Mae hefyd yn rhoi'r hyder i'r prynwr ei fod yn rhagweithiol iawn, a'i fod yn mynd ati'n brydlon drwy ddilyn amserlen benodol i fonitro DPA yn fusol ac yn chwarterol. Mae hefyd yn mynd gam ymhellach drwy geisio mynd ati o ddifri ddefnyddio'r broses fonitro i wella pethau'n barhaus. Mae hyn yn cynnig gwerth ychwanegol i'r prynwr hwn, oherwydd ei fod yn mynd ati hwnt i gyd-destun y cwestiwn, ond eto mae'n cynnig ymateb trylwyr. Mae'r tabl enghreifftiol yn rhoi cyfle i'r prynwr weld yn y fan a'r lle yn union pa bryd y byddai'r monitro'n digwydd, a chan bwy. Bydd y cyflenwr wedyn yn mynd yn ei flaen i sôn am ei system ar-lein, ar y fewnrwyd, a sut mae'r ffurflen fonitro'r gael i'r prynwr ei gweld. Peidiwch â phoeni os nad oes gennych system o'r soffistigedig â hyn, ond ceisiwch roi tystiolaeth o'ch ffurflen monitro DPA yn yr ymateb, a fyddai'n gallu dangos yn yr un modd beth yn union yw fformat eich gweithdrefn. Mae'r cyflenwr wedyn yn cydnabod y bydd y sgoriau perfformiad yn dilyn y manylion sydd yn y fanyleb, gan ddangos i'r prynwr ei fod wedi darllen a deall o gofynion hynny.
Unwaith eto mae'r cyflenwr yn mynd dragddo i ychwanegu gwerth, drwy ddangos bod ei broses ar gyfer sicrhau gwrthrychedd yn ysgorio a'r dadansoddiad seiliedig ar dystiolaeth, drwy sôn am y fethodoleg a ddilynir wrth roi sgôr ar gyfer pob DPA. Mae hyn yn dilyn y set o gwestiynau penodedig ar estrwyd. Yna mae'r cyflenwr yn dweud sut y mae'n bwriadu cofnodi'r data monitro a'i defnyddio i werthuso'r perfformiad, i ddarparu tystiolaeth ansoddol a meintiol, ac i ddefnyddio'r dystiolaeth yma i gynllunio ar gyfer datblygu contract yn y dyfodol. Mewn gwirionedd, mae wedi darparu system i'r prynwr, a fydd nid yn unig yn monitro sut y mae'n cyflawni meini prawf y DPA, ond hefyd yn archwilio'r hyn a gyflawnwyd. Pwy sydd wedi elwa o hyn, a sut y gellir defnyddio'r adborth hwn wrth datblygu'r contract yn barhaus. Felly gall y prynwr nid yn unig deimlo'n hyderus bod gan y cyflenwr hwn brosesau a gweithdrefnau llwyddiannus ar waith i gyflawni'r gofynion. Ond bydd y prosesau hyn mewn gwirionedd yn help i ddatblygu'r contract a sicrhau'r canlyniadau mwyaf cadarnhaol posib